Ofn y gyfle fan hyn, digon amser i edrych! A mae Ben Clark yn gosod I stamp. Mae gen i fod gyrffo I flaen. O! Mae hwnna, wow! Pêl yn cael ei chlirio dim ond at Ffion Price. Price yn mynd amdani! Ac yn sgorio gôl wych! Wel, doedd y golwr ddim oddi ar ei llinell, a mae Price rwsys wedi taro cefn y rhwyd. Derwyddon yn ceisio clirio, ond y pwysa yna gan Ffion at Franklin! O, bobl bach! A chi ergyd, y Derwyddon yn chwarae gêm beryg yn ceisio chwarae'r bêl allan o'r cefn, ond dim ond un peth oedd ar feddwl Franklin, y gornol uchana. Yn groesiad gael Davies ar y foli. McManus! Pw arall! Yn o'i'r Seintiau newydd ar y blaen. 4 gôl ar 15 o'r tymor i'r ymosodwr acrobataidd. Mariet yn ei gadael I Brobbel. Sydd at y post I bella! A mae hwnna'n nythu yn gornel eich arhwyd. I ddyblu mantais y Seintiau newydd. Watts at Fawcett, dyma Jack Wilson. Williams yn mentro ymlaen, hwn yn symudiad bach da gan Holford, y bêl at Fawcett yn sgwar, a Ricky Watts yn rhwydo ac yn gorffen symudiad hyfryd I Holford. A wedi dim ond 7 munud, mae'r adar gleision ar y blaen. Gôl gynta'r tymor I Ricky Watts. Nugent, bêl ar draws, peniad gan Jones, ac mae fewn. Wel, gôl allan o nunlla, Chubb heibio I Nugent, y bêl ar draws, a Sam Jones, y peniad dros Woods yn y gôl, a mae Met Caerdydd yn ôl yn ni.